Selamat sore teman-teman, hari ini kita berada di kawasan Taman Nasional Bali Barat, tepatnya di Karangsewu, Teluk Gilimanuk. Seperti inilah keadaannya sekarang. Masuk ke area sini masih gratis sampai saat ini. Tempatnya lumayan bagus. Tersedia beberapa gazebo untuk tempat duduk-duduk. Semak-semak dan rumputnya ini lumayan lebat. Hari ini adalah hari Selasa, tanggal 9 Mei 2023. Sekarang kita akan jalan-jalan di sekitar sini untuk melihat-lihat keadaan. Sepertinya di gazebo yang di balik pohon itu ada orang. Kita akan coba mendekat ke sana. Airnya surut sekali, Pak, ya. Iya. Sedang surut-surutnya ini, ya. Surut ini. Ternyata ada dua bapak-bapak yang duduk-duduk di gazebo. Pohon apa ini, ya? Besar-besar. Kecil seluruhnya nih. Tidak ada lancaran sini, ya. Rumputnya tinggi-tinggi sekali. Ada tempat duduk-duduk lagi. Kita akan jalan di atas jembatan dari kayu yang melewati pohon-pohon bakau. Di bawahnya ini seperti rawa-rawa. Dan terdengar suara burung. Burungnya banyak di sini. Di depan ada tempat duduk lagi. Terus ada gazebo lagi.
kita akan balik ke jembatan kayu. Pohon mangrove atau bakau, itu buahnya. Itu ada gazebo lagi. Ini sepertinya berada di dalam hutan yang sepi, sunyi, dan tenang. Itu ada beberapa anak muda yang membawa sepeda motor ke sini. Ada bunga, Bu. Kemisnya. Pemandangan alam yang indah, walaupun sepertinya kurang terawat, tapi keindahannya tetap terlihat jelas. Terlihat alami. Itu ada beberapa perahu nelayan. Air lautnya sore ini sedang surut. Perpaduan laut dan gunung. Itu ada tulisan objek wisata alam Karang Sewu Teluk Gilimanuk, Taman Nasional Bali Barat. Ada beberapa orang yang duduk-duduk di atas rumput di pinggir pantai di jembatan kayu. Di atas laut juga ada orang. Air laut terlihat surut. Karang di pinggir laut. Dari sinilah dinamakan Karang Sewu, karena karangnya di sini cukup banyak. Di pinggir laut hampir semuanya karang.
Baik teman-teman, sampai di sini jalan-jalan kita di Karangsewu pada sore hari ini. Jika ada pertanyaan ataupun saran, tulis di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton. Selamat sore.